Hai ripengrang, rimchaksotaia, dikimina ia video-ban class 9-ni mathematics ong·temo. Ian exercise 2C-ni question number 1-ni sub number 2. Mija sub number 1-ko ka·angahamo. Dikimina da·ode sub number 2-ko ka·skana. Dikimina je manderangan ia video-ko da·alsa skanggipa changna niachim, mathematics series-ko a·bachengaoni playlist-niko check ka·e sulsul nibabo a·bachengaonimo. Exercise 2A, 2B, gimikko nichengeming iako ja·mano nibomo. Indiba ma·sia ong·ode joljol niboba mamo ong·ja. Dikimina a·bachengskana, question ong·a, find the remainder. Question-de find the remainder. Remainder means the bangkiko am·bo inengamo. Find the remainder when this polynomial is divided by ia polynomial. Da·ode ia ge·gipin polynomial-ko iachi ge·gipin polynomial-chi divide ka·ani ja·mano ba sualani ja·manora baita remainder dongrikena, bangki dongrikena, iko am·bo ine aganenga. Iako iachi sualbona ine ja·mano baita bangki dongrikena iko am·bona. Da·ode mija skiangaha, maidake am·na nangachim, da·ode remainder theorem-ko jakkale am·bo ine aganengamo. Da·ode solution. Da·ode px-de maichimna, px equals to the x cube minus ax square plus 2x minus a bamo. Aro ino qx-de maichim, qx equals to the x minus a. Da·ode x minus a ong·ani gimin da·ode maidake iko segenok, x equals to minus a ong·ani gimin jakrachi a ong·genokbamo. Da·ode ia x equals to a ong·gipakon ia px-o, ia x-ni biapo ia a-ko done ka·anggenok. Ua x-ni biapo a done ka·o je value-ko an·ching man·gen, ua value-an remainder ong·genokbamo. Da·o x-ni biapo a-ko done ka·genok. Means the p of a-ko da·o am·genok. Da·ode ia p of a-an remainder ong·genok. Means the ia x-ni biapo a-ko done ka·ani ja·mano man·gipa value-an remainder ong·genokmo. Iako ia divide ka·e man·ani remainder. Da·ode a·bachengaha x-ni biapo a ong·skagenok. A cube minus a-ni biapo a ong·aigen. Da·ode x-ni biapode a ong·skagenok. A square plus 2-ni biapode 2 ong·genok. X-ni biapode mai ong·genok, a ong·genokbamo. X-ni biapode mai ong·genok, a ong·genok. Da·ode minus a ong·genok. Chanchia ma·sirikjok. Da·ode question ke·emang nisera, question nitainane, x cube a square 2x minus a is divided by, ke·a. Da·ode a cube, a cube-de a cube ong·jok, a cube ong·aigen minus a into a square-de mai ong·genok, a cube ong·genokmo, a cube plus 2a minus a means the baita ong·genok, 2a minus a-de a ong·genbamo, 2a minus a ong·ode equals to a ong·gen. Maina ino iaba a, iaba a. A ge·gniko a ge·sako galatode ge·sa a dongrikenmo, uni gimin a ong·aigenok. Da·ode a cube, a cube-de dongjajok equals to a san dongrikaijok. P of a baita man·jok, a. P of a-ra maichim, remainder. Means the iako ia polynomial ge·gipinchi sualora ia p of a gitcha·amo. Means the ia a-ra remainder ong·jok. Therefore, remainder equals to a. Ian answer ong·jok. Da·ode ka·machiangna mo. Da·ode question number 2-ko ka·skana. Question number 2. Question number 2-koba anga ino see donaha. Da·ode question number 2-ni 1-de bilongen altua mo. Uni gimin 1-kode anga ka·angjaenga. Ia question number 2-ni sub number 2-ko ka·angskagen. Sub number 1-kode na·song an·tang ka·bo. Iako nie ka·ebomo. Da·ode apsan daken da·si ka·gipa gita niaba, iano iara px, iara qx mo. Solution. Da·si ka·gipako changjokode ikoba changaigenokmo. Apsan daken px, ia polynomial, skanggipa polynomial-ra baitachim 2x to the power 4 plus 6x cube. Iade gittam sachimne, 6x cube plus 2x square plus x minus 8. Iara px ong·aha. Da·ode qx-ra maichim, color change ka·chraniko qx, color change ka·tengene. Qx-ara ong·aha, qx equals to ia x plus 3 mo. Da·ode iako iachi, oh, sorry, iako iachi divide ka·na gita nanggenbamo. Means the x plus 3 jokona implies x equals to the ia plus ong·ani gimin minus 3 ong·askagenok. Da·ode x equals to minus 3-ko iano substitute ka·genok. X-ni biapo minus 3, minus 3 donanggenok. Ua minus 3 done ka·o an·chingni iano value man·gipaan remainder ong·genokmo. Means the iano x-ni biapo minus 3, minus 3, minus 3 done ka·o man·gipa value-an iako iachi divide ka·o man·gipa remainder ong·genok. Means te iako iachi divide ka·o gitchagipa ong·genok mo. Da·ode x equals to minus 3 done ino ka·angskanaha. Da·ode mai gipok rongchi ka·angna ne. Da·ode p of x ni biapo, p of ia x ni biapo minus 3 ong·skagenok mo, minus 3. Ia. Da·ode p of minus 3. Ian remainder ong·genok, ian remainder. Da·ode 2 de 2 ong·genok, x ni biapo minus 3 ong·genok, minus 3 to the power 4. Maini gimin ia power 4 mo, plus. Da·ode 6 ni biapo 6, x ni biapo de minus 3. Minus 3 cube ong·genok, plus. Da·ode 2 ni biapo de 2, x ni biapo de minus 3 square plus x ni biapo de minus 3, iara ong·aha minus 8. Iade da·si ka·e mesokgipachane, iade ong·ja. Iade minus 8. Da·ode equals to. Ian remainder ong·genok. Ia. Da·ode iko simplify ka·genok. Da·ode 2 into, 2 into, 2 into ong·gija direct bracket-kon jakkalaigenok. Da·ode 3 to the power 4 means te 3 into 3 into 3 into 3 mo. Skuchang sku. Da·ode minus 3. 80 ong·gen iade. Minus 3 iko multiply ka·e nisokenok. Minus 3 into minus 3 into minus 3 into minus 3. Minus 3 to the power 4 means te ia 3 into 3 into 3. Minus minus gimikan. Da·ode nibo. Minus-ko pangnan power, minus ni power odd number ong·a ong·ode minus ong·gen indiba, even number ong·ode pangnan plus ong·gen. Iano jora donga ong·ode power-o, jora donggipa number ong·a ong·ode ia minus plus ong·gen. Maini gimin minus into minus plus, plus into minus minus, minus into minus plus. Means te plus ong·aigenok. Minus de gimagenok. 3 chang 3 9, 9 chang 3 27, 27 chang 3 81. 81. Mo, plus 81 ong·aigenok. Uni gimin 81 ong·aigenok. Plus-kode sejawa haina. Plus, da·ode apsan daken. 27 mo. Da·ode 9 chang 3 27 ong·gen mo. 3 chang 3 9, 9 chang 3 27. Minus 27. Da·ode iko multiply ka·e mesokatchrangna ino. Iako. Da·ode minus 3 into minus 3 into minus 3. Minus cube means te, minus 3 cube means te minus 3 into minus 3 into minus 3. Minus into minus plus, plus into minus de minus. Answer de minus ong·gen. 3 chang 3 9, 9 chang 3 27. Apsan daken iako 6-chi multiply ka·na nanggen. Maina ia 6 donga. Da·ode 6-ko multiply ka·ode. 6 chang 7, 42, jako 4, 6 chang 2, 12, 12 ming 4, 16. Ia minus donga, minus. Minus 162 ong·genok. Uni gimin minus 162 ong·jok. Iade. Iani value de, iani. Da·ode apsan daken ia plus ong·anggenok. Da·ode 3 square de 9 ong·gen mo. Minus 3 into minus 3 de 9 ong·genok. Maini gimin minus into minus plus. Minus de gimagenok. 3 square de 9 mo. Da·ode 2 into 9 de baita ong·genok, 18 ong·genok mo. Direct seatenga haina ne 18. Iani value de 18 ong·jok. Da·ode minus 3. Da·ode plus into minus de minus. Direct seatenga minus 3. Minus last-gipa de 8. Achanchi ma·sirikjok. Da·ode 2 into 81. Iko maiba ong·ode, multiply ka·ode 2-chi baita ong·genok, 2 chang 1, 2, 2 chang 2, 16 bo mo. Aro plus into minus de minus, in 162, ia 162 bo mo, ia 162 plus iade 18 minus 3 minus 8. Da·ode 162, 162 iangjok, ia plus minus direct cut ong·jok. Da·ode 18 minus 8 ong·ode 10 ong·genok, 10 minus 3 ong·ode 7 ong·genok. Iko simplify ka·ode ba mo. Iko simplify ka·na chang·a ba mo. 18-oniko 8-ko galatode 10, 10-oniko 3 galatode 7 ba mo. Ian remainder ong·jok ian. Therefore, the remainder is 7. Ian remainder p of minus 3 equals to 7. Therefore, ine sebo, therefore, the remainder equals to 7. Ian answer ong·aijok. Ma·sirikgijagiparang ka·sine nirobo. Ka·sine aro da·ode question number 3-ko ka·angskana. Question number 3. Question number 3 ba, number 1-ko ka·aigen, number 2 de na·song an·tang ka·bo. Number 2-ko de changaigenok. Ia number 1-ko mangmang ka·e mesokatgen. Number 2-ko de na·song an·tangtang ka·aibo. Altuaiba bilongen, da·ode ino solution. Da·ode ba remainder-ko napna aganenga. Ia ge·sa polynomial aro ia ge·sa polynomial. Iako iachi sualbo, uni ja·mano baita bangki dongriken ba remainder-ko am·bo ine aganenga mo. Px. Px de ino x cube minus 6x square plus 2x minus 4 mo. Da·ode qx. Ino qx de maichim equals to 3x minus 1 ba mo. Da·ode iko arrange ka·e seode 3x equals to ia minus 1-ko jakrachi ra·angjokode 1 ong·gnok mo, minus-de plus. Tade implies, tade iako arrange ka·tengade x equals to 1 divided by, ia 3-de 1-ko divide ong·gnok. Ia nike. Mijaoni anga iarangko skipaenga mo. Jerangan ma·sija iarangde angni playlist-niko ba General Mathematics inggipako nibo ne. General Mathematics inggipaniko niangode uniko nikaigen mo. Ia video-rangko nibo. Tade x equals to minus, sorry, 1 by 3 donemingna iano ka·gnok. Ian remainder ong·aignok. X-ni biapo iano 1 by 3-ko done ka·skagnok iano. Ino answer ong·gipan an·chingni remainder ong·gnok mo. Means-de iako iachi divide ka·o gitchagipa ong·gnok. Tade x-ni biapo 1 by 3 done ka·angskanajok. Tade color change ka·na, yellow-chi ka·na mo. P of 1 by 3. Tade x-ni biapo 1 by 3 ong·angskajok. Mainigimin ia QX-niko arrange ka·e mo. Equals to x-ni biapo 1 by 3 ong·gnok. Ia cube donga, nigimin cube ong·gen, minus b dake nikaijok mo, ia gittamko, iade gittamsa ne, 3. 3-ko cube ine agana ne, power. Ia x square ine agana, gni ong·ode x square ine agana, iako x cube ine agana, x to the power 4 ine agana, x to the power 5 ine agana, x to the power n ine agana mo. Iako gniko square, ia gittamko cube, brikode to the power 4, to the power 5, to the power n ine agana mo. Ikoba sabote ma·sijaengen inesa aganatenga, ma·sigiparangde ma·siengen mo. Tade 6-de 6 ong·e dongaigen, x square-ni biapode 1 by 3 whole square ong·gnok plus 2-de 2, x-ni biapo 1 by 3 minus 4 mo, tade equals to, tade mai dakgnok iko. Kosakchiniba, ka·machiniba iade cube-de ne, iade 1-niba, 3-niba. Whole cube means-de ka·ma kosak gimiknin cube mo. Tade 1 cube means-de 1 into 1 into 1, changgittam multiply ka·atode 1 ong·pilaigen kosakchi. Tade ka·machide, mai ong·gnok, 1 into 1 into, oh, sorry, 3 into 3 into 3 ong·ode, bate ong·gnok, 27 ong·gnok mo. 27 ong·genba. Chanchie ma·sirikna mo, 27. Iko 3 into 3 into 3 dakeba sea, indiba 27 sena skode seataba mo. Indiba aro tade kosakchini 1 square means-de 1 ong·pilaigen, mainigimin 1 into 1-de 1 mo. Aro 3 square ong·ode bate ong·gnok, 9 ong·genba mo, 3 into 3 ong·ode. Tade iko 3 into 3 daken seangsrangna mo, jedakode tangao cut ka·na altuna gita. Maike cut ka·na nangachim ikoba anga mesokasanggen mo, ja·mano. Plus, tade 2 into 1-de 2 ong·gnok kosakchi divided by 3 minus 4. Altuangenga, altuangenga. Equals to 1 by 27, 1 by 27, sorry, 27-ko gitching dake seatna, 27 minus, tade iako cut ka·na gita man·gnok ia. Iaming iako. Maina gittam changgni dokba mo, ino 3, ino 2 times ong·gen. Maina gittam changgnide dok ong·gen mo. Nigimin direct cut ka·atenga. Tade kosako gni dongrikaha, gni changsade gni divided by ka·machide gittamsa naha, gittam. Plus tade, iade mai ong·jok 2 by 3 minus 4. Tade iaba 2 by 3, iaba 2 by 3. Iade minus, iade plus. Direct iade cut ong·jok, dongjajok tade. Tade equals to maichim 1 by 27 donga, minus ia 4. Iara maichim P of minus 1 by 3 ba mo. Ia remainder, P of minus 1 by 3 means-de remainder. Tade iko simplify ka·ode, maidake ka·genchim, tade example mesokatna. Suppose 1 by a minus, sorry, 1 by a plus minus b dakode. Iara b, iara a, maidake ka·chim iko, dake ka·gen ne. 1-de 1 dongaigen kosakchi, tade minus-de minus, tade a into b-de ab divided by a, dake ka·a ne iko. Tade equals to bate ong·gnok, 1-de 1 ong·aigen minus 27 into 4, dake multiply ka·gen iko. 27 into 4. Ma·sija ong·ode, inesa step saikoba multiply ka·e mesokatrenga. Tade 27. Tade iara mai remainder. Tade remainder iara P of minus 1 by 3. Minus 1 by 3 ma? Sorry, 1 by 3 sa chimkane, ande minus 1 by 3 se mate. Oh, 1 by 3 sa, iade plus minus ong·jane, iade plus sa, iade plus sa. Tade iko simplify ka·ode bate ong·gnok 1 minus mo. Tade 27 into 4 ong·ode bate ong·gen, multiply ka·e nibo na. 27 into 4. Ikoba multiply ka·e mesokatsana, 7 chang 4 28, jako 2, 4 chang 2 8, iaming 2 ming 10, 108 mo. Nigimin iko multiply ka·ode 108 ong·gnok. Divided by 27 ong·gnok. Chanchie ma·siskenga. Tade maikanok iko equals to iko minus ka·boha. 1 minus 107 ong·genma, bata ong·genma. Jensalo chonbatgipaniko dal·batgipa number-ko minus ka·ode, pangnan minus sign donggen ine chanchibone. Ikon pangnan gisik ra·bo. Jensalo chonbatgipa number-oniko, suppose 1 minus 2 ong·ode, number-de minus ong·gen 1, indiba sign-de minus ong·gen. 1 minus 6 ong·ode, number-de minus ong·gen, 6-oni 4 ong·ode 5, indiba sign-de minus ong·gen. Dal·batgipaoniko chonbatgipaoniko minus ka·ode, 6 minus 1, jekai, ikode 5. Inode minus dongja, maina dal·batgipaoni chonbatgipa. Indiba chonbatgipaoniko dal·batgipako minus ka·ode, number-de minus ong·gen, indiba sign-de minus mo. Chanchi ma·sirikjokba mo. Tade 1 minus 108 ong·ode minus 107 ong·gen, divided by 27. Tade iara ong·aha P of 1 by 3. Tade 107-ba ong·aha prime number. Aro 27-ba ong·aha prime number. Means de ini common factor-de mamungni dongja. Ikode cancel ka·na man·jajok. Unigimin ian answer ong·aijok. Therefore, the remainder is minus 107 divided by 27. Ian answer ong·jok. Ian answer minus 107 divided by 27. Ian answer ong·aijok. Chanchia ma·sirika angni explain ka·ako. Bilongen altubegipa mathematics mo. Saoba ma·sirikjok ong·ode aro nitaibo name dake a·bachengaoni. Aro je manderangan a·bachengaoni video nikuja, tong·sa tong·sa nisotsotenga, iarangde mamungkon ma·sijomo. Unigimin niode nia gisik nanggipa student ong·a ong·ode a·bachengani list-ko sandiesa nibo. Ong·jaode na·a mamungko ma·sijawa, maiko explain ka·a, maikon polynomial minga, maikon variable minga, maikon constant minga, maikon coefficient minga, maikon mai dake cut ka·a, ikon ma·sijaode na·a nieba lap dongjomo. Unigimin a·bachengani niosa ma·sigen. Unigimin da·alde inon donana. Bye bye.